Wetin be this? Wetin be this? Wetin be this? This man. God have mercy upon us. Run. 70 years old man. E dey smoke igbo. E dey take Indian hemp. Yeah! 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 So na video una react. Na video na, na video. Dey act video. They never show you say you be mumu. God have mercy upon us. I got the advice from a madman.